Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian rukun iman yang kelima itu juga ialah rukun iman yang kelima, percaya akan hari kemudian. Artinya menyungguhkan, yakni meyakinkan dengan hati akan bahwa hari yang kemudian itu adalah hari kiamat. Hari kiamat itu disebut hari kiamat. Kiamat itu kan diambil daripada qama yaqumu qiyaman. Jadi qiyaman anda kita lil mubalaghah, artinya bersengatan bangkit, bersengatan bangun. Artinya yaumul qiyamah, hari bersengatan bangkitnya manusia. Nah, ada beberapa ulama mengapa yaumul qiyamah itu disebut yaumul kiamat, hari kiamat. Hari kiamat itu disebut kiamat karena jar qiyamun nas min kuburihim. Satu, karena bangunnya manusia, bangkitnya manusia min kuburihim, daripada kubur-kubur mereka. Itulah disebut namanya yaumul kiamah. Padahal kubur itu kiamat sudah. Cuma kiamat sugro. Idza mata ahadun qama yaumu kiamateh. Apabila mati seseorang, mudah sehat panjang umur. Apabila mati seseorang, maka berdirilah hari kiamatnya. Cuma ngarannya kiamat sugro. Nah, yang dikehendaki di sini adalah kiamat kubro. Mengapa kiamat itu disebut kiamat? Qiyamun nas an kuburihim. Bangunnya mereka, bangkitnya mereka daripada kubur-kubur mereka. Satu. Yang kedua, mengapa hari kiamat itu disebut kiamat? Yang kedua, qiyamul hujjah alaihim aulahum, dibangkitkan, didatangkan akan hujjah. Hujjah itu artinya dalil. Akan hujjah, akan bukti, apa yang kita perbuat di dunia itu. Hujjah itu ada dua. Ada hujjatun lahum, ada hujjatun alaihim. Hujjatun lahum itu bukti, dalil yang menguntungkan kita. Ini mudah-mudahan langgar ini jadi hujjah kita. Mudahan kitab nang di tangan lah, mudahan jadi hujjah kita. Bahkan mudah-mudahan pakaian nang di awak ini mudahan jadi saksi di akhirat kita. Bahwasanya kita hadir di majelis ilmu. Kita menunaikan perintahnya Nabi Muhammad. Nang talabul ilmi faridatun, nuntut ilmu itu hukumnya wajib. Paham kah kada paham kah malam ahad? Tak guring kah kada kah? Cuma jangan guring, Bang. Yang penting hadir. Yang penting hadir. Paham kada paham kah? Bulik tak amalakan kah kada kah? Cuma mudahan kau amalakan. Jadi mudah-mudahan ini hujatun lana. Hujatun lana. Qiyamul hujjah lana. Nah, ini yang kita kehendaki. Jadi mengapa kiamat itu disebut kiamat? Yang pertama, qiyamun nas an kuburihim, bangunnya manusia dari kubur mereka. Yang kedua, qiyamul hujjah alaihim au hujjah lahum. Mudahan dosa diampuni Allah. Jadi baju punya dibawa maksiat, karena baju tuh jadi hujahnya. Jadi hujah, ya Allah, ulun saksi bahwasanya ini inya minuman, nya obat, ulun jadi saksi ujar baju nih. Itu tak. Jadi itu hujah alaihim ngaranya. Saksi yang memberatkan. Kan saksi itu ada dua. Ada saksi yang meringankan, ada saksi yang memberatkan. Mudahan Nabi Muhammad jadi hujah kita. Ya Allah,
Mudahan orang-orang salih jadi hujah kita. Amin ya Allah. Mudahan Al-Qur'an jadi hujatun lana. Nah, jadi kita percaya mengapa kiamat itu disebut kiamat, karena qiyamul hujjah alaihim aulahum. Yang ketiga, mengapa kiamat itu disebut kiamat? Yang ketiga, qiyamun nas baina yadayillahi ta'ala. Berdirinya manusia di hadapan Tuhan untuk dihisap, untuk ditimbang amal, untuk menyerahkan catatan amal. Mudahan tangan kita tangan kanan. Mudahan dacing kita banyak yang baik daripada yang jahat. Hisab tak. Itulah maka disebut yaumul qiyamah. Itu di dalam kitab. Nah, sama itu tak. Nah, kemudian pulang sambungannya. Lagi akan datang ialah hari kesudahan dunia, ya kah? Dalamnya dibinasakan Allah Ta'ala segala alam daripada 7 patala langit dan 7 patala bumi dan isi keduanya. Jadi habis dihancur berita anta. Jadi langit nang 7 itu digulung. Oleh karena itu dalil, nah ini dalil nih, Allah Ta'ala itu kada di langit. Punya Tuhan di langit, kena kiamat langit digulung. Berarti Tuhan kehilangan tempat. Gitu. Nah, jadi langit kena digulung, bumi gunung diangkut dihancur. Nah, itu tuh kiamat. Cuma insya Allah kita orang beriman kada menamui ini nih. Nang kiamat nang dahsyat nang ini kada menamui kita. Karena di dalam kitab Sahih Muslim, bahkan kitab-kitab lain itu bagi kita orang beriman itu menamui tanda-tanda kiamat kecil. Kita kadang menamui tanda-tanda kiamat besar. Kiamat besar kalau nang gunung tercabut segala nang mengapa gerang? Karena kita orang beriman, orang kita beriman nah, itu kena Allah datangkan jar angin dari timur. Minta. Jadi angin dari timur tuh harum anginnya tak. Siapa aja orang beriman mencium tuh nah. Nang angin tuh nah masuk ke hidung tahirup. Sekalipun imannya seberat zarah. Zarah itu di dalam kitab Sarah Ibnu Majah asgarun namlah, sepaling harus samut. Setahu kita di antara jenis samut itu termasuk tungau. Tungau itu kan jenis samut. Nah, cari inang paling halus tungau. Itu namanya zarah. Cucuk abah guru sekumpul beri arti jarah itu cucu tungau dipirik oleh satung. Halus bener. Nah, ada iman nang kayak zarah tuh, nah ada iman mencium kena nang angin datang dari timur tuh harumnya luar biasa. Mati. Nah, jadi kita kada menamui nang gunung tercabut segala macam-macam itu kada menamui. Orang beriman itu orang kafir aja gitu tak. Orang kafir aja gitu tak. Nah, dia mengapa jadi Tuhan mati sama itu supaya jadi rahmat bagi orang beriman. Gitu tak. Nang kayak bini Fir'aun juga, Siti siapa tak? Siti Asiyah. Jadi Fir'aun ikam beriman kada lawan aku. Apa ikan beriman lawan Musa? Beriman lawan Tuhannya Musa. Lalu dijatuhkan batu nang ganal. Nah, cuma Tuhan sayang lawan Siti Asiyah. Sebelum batu itu gugur, Siti Asiyah tuh melihat surga, roh itu keluar berdahulu. Roh itu keluar berdahulu sebelum batu itu menghantam awak Sidin. Berarti Sidin kada merasakan sakitnya nang kana tindih batu tuh. Biar ramuk awak, roh sudah berdahulu keluar. Itulah kena orang beriman di negeri akhirat. Nah, sama itu lah. Nah, sambungannya. Jadi alhasil sama ini kesimpulan. Hari kiamat disebut yaumul
akhir. Mengapa jadi akhir? Karena dunia dibinasakan Tuhan, dihancur Tuhan. Langit bumi dihancur Tuhan. Oleh karena itu ada kaidah al-yaum yaumani. Hari itu ada dua. Ada yaumun mahdud, yang kedua ada yaumun mamdud. Yaumun mahdud itu hari yang dibatasi. Hari yang dibatasi itu apa guru? Yaumun fid dunya. Hari di dunia ini dibatasi. Hari di dunia ini dibatasi. Kita ada awal, ada akhir. Kita ada lahir, ada wafat. Cuma kita berdoa mudahan sehat panjang umur. Umur kita mudahan dimamdud Tuhan, kada dimaksur Tuhan, dan mudahan umur kita berberkah. Berberkah nih, mudahan umur berberkah. Kami belajar kitab Sabilul Iddikar wal Iktibar karangan Habib Abdullah Al-Haddad. Siapa orang yang berumur 40 sudah, apalagi 50, apalagi 60. Dirasa-rasa kada usahkin angkat tangan. Siapa kepala 4, kepala 5, kepala 6 di sini? Itu di dalam kitab Sabilul Iddikar wal Iktibar. Umur orang nang 40 ke atas itu satu darah sedikit. Anggaplah 1 menit. 1 menit. Oh guru, ada lagi di bawah menit, detik. 1 detik. Adakah lagi di bawah detik? Siapa belajar sini IPA IPS? Nah, detik aja lah. Kita orang awam nih tahu di detik. Ya kalau sejam kalau wasan. Ya kan? 1 detik, tik, tik, 1 detik. 1 detik orang yang berumur 40 ke atas itu lebih mahal harganya daripada umur 40 tahun sebelum umur 40. Artinya sama ini, punya umur 40, 50 disayangi. Disayangi. Jaba guru, sadang sudah benteng. Seter. Nang asanya kejablay, ayo pangka masigit. Asanya di gardu, ayo pangka langgar. Asanya nang duduk, nongkrong di jumbatan. Atau mau ukur timbuk begajih kada. Dia kala pakai kendaraan kalau kahiliat, ayo pang rancak di muka Quran, ayo pang. Ayo pang, umur 40 itu disayangi. Buka kitab Sabilul Iddikar wal Iktibar karangan Habib Abdullah Al-Haddad. Jadi siapa umur 40 ke atas, 1 darah umur, kita ulah 1 detik umur bagi orang kepala 4, kepala 5, kepala 6 itu lebih mahal daripada umur 40 tahun sebelum orang umur 40. Disayangi. 1/3 lagi, 2/3 dah menjalani. Pahamilah? Kita ini ibaratnya sembahyang maghrib, berapa rakaat sembahyang maghrib? 3. Berarti punya umur galib 60, 70, 60. 60 bagi 3 20. 20 tambah 20 40. Berarti sisa 20. Berarti ibaratnya berjalan sudah 2/3. 2/3 itu sisa 1/3 aja lagi. Ibaratnya sembahyang maghrib tuh rakaat keberapa ya orang 40 tuh umur? Rakaat terakhir. Sekali berdiri betul aja lagi. Sekali rokok aja lagi. Sekali iktidal aja lagi. Ini kadang menghantui kada. Cuma menakutannya. Nang anumpang sama. Kemudian sehat panjang umur. Jadi maksud ulun sama ini. Jadi punya kepala 4 itu sadang-sadang aja ingat-ingat, ingat-ingat sekali rokok aja lagi, sekali iktidal aja lagi, sekali berdiri betul aja lagi, salam macangan salam. 1/3 akhir sudah. 1/3 akhir. 2/3 dah melalui hidup. Jadi disayang-sayangi. Jangan terbuang umur ke dengan ngaruan. Ini mudahan umur berberkat di sini nah. Itu berberkat banget, punya limpat isa pembacaan makin nyai berberkat. Mai ji guru bilang pihan berberkat ngarannya. Nah, gitu ta.
Jadi ulun ulang, umur pecah, hari pecah dua. Ada yaumun mahdud, ada yaumun mamdud. Mahdud itu dibatasi, had dibatasi. Apa hari yang dibatasi? Yaumun fid dunia. Hari dunia dibatasi. Ya Allah. Nah, pegadang ada awal, ada akhir. Ada lahir, ada wafat. Itu disebut yaumun mahdud. Kita hidup di dunia macangan mati, hidup akhirat macangan kada sing matian lagi. Yang kedua ada yaumun mamdud. Mamdud itu dipanjangkan. Mat itu kan panjang, mamdud dipanjangkan. Bahkan panjang-panjangnya kada ada batas. Apabila tuh yaumul kiamat. Gini nih orang tarim, orang hadral maut, habaib, masyayikh ditarim di hadral maut. Mereka itu masalah dunia biasa aja, seada-adanya aja. Cuma akhirat luar biasa, baca Quran luar biasa, baca ihya luar biasa, beramalan luar biasa, zikirnya luar biasa, salawatnya luar biasa. Kalau kita hendak dunia yang luar biasa, akhirat beberang aja. Berarti nang konselit tuh kita, utak nang tasumbalit tuh kita. Gitu. Mengapa? Karena dunia ini kayak apa aja pian, langkarnya membangun, langkarnya mengindahi tateng enggak. Empat betakon. Nah, siapa makhluk yang paling sugih? Nabi Sulaiman. Bahkan Nabi Sulaiman meminta, ya Allah, tidak ada orang kayaknya nang sugih, nang lebih sugih pada ulun aja nang patut sugih. Itu tuh Nabi Muhammad ditawari oleh si malaikat gunung jadi emas min dahabin. Betawar tuh gunung jadi emas tuh tawar. Nabi kita kadahakon keingatan Nabi Sulaiman. Itu jin kada pasong dilapas sidin, jakanya kada ingat Nabi Sulaiman dimasong sidin, dilapas sidin. Kada hendak mengatasi doa Nabi Sulaiman, permintaan Nabi Sulaiman. Padahal Nabi kita tuh lebih mulia pada Nabi Sulaiman. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Cuma tawadhu ya Nabi kita Muhammad. Pertanyaan sebuteng, makhluk yang paling sugih adalah Nabi Sulaiman. Pertanyaan, adalah masih kerajaan Nabi Sulaiman? Adalah masih istana Nabi Sulaiman? Tidak ada. Hancur dada. Itu tuh kesugihan Nabi, bukan karun. Kalau karun makin nyai tinggalam sudah. Jadi dunia itu zilun zailun. Memang dunia tuh nyaman, zilun kan, ambayang. Zilun tuh naong. Siapa kada senang di naong? Siapa kada senang di motor? Siapa kada senang di duit? Siapa kada senang di pangkat? Dunia itu zilun, ambayang. Cuma ingatakan zailun. Zailun itu hilang. Jadi jangan terlena di dalam pangkat, jangan terlena di dalam harta, jangan terlena di dalam dunia. Mengapa gerang? Si naung hilang. Si naung itu hilang. Naranya gin telah meninggal dunia. Ad-dunya imma tarikatun wa imma matrukatun. Dunia tuh sifatnya dua. Ada kalanya dunia kita yang meninggalkan, berarti innalillah. Ada kalanya dunia yang meninggalkan kita. Rusak, pecah, basi, buruk, rabit, parah. Sampai dah nukar biasa tak. Mudahan paham. Nah, dinten. Jadi orang baharian nang yaumun mahadud ini nang hari nang dibatasi nang satu mat ini. Orang masalah dunia seadanya. Khairul rezeki mayakfi. Sepaling bagus rezeki cukup. Nah, minta. Jangan sampai gawian usaha tak tinggal sembahyang. Jangan sampai gawian usaha tak tinggal majelis ilmu. Bukan dilarang mencari duit, silahkan. Cuma jangan tak tinggal. Karena munya tak tinggal sembahyang, tak tinggal majelis ilmu. Dunia itu kan pasti tak tinggal. Berarti 0 tambah 0 besar. Mudahan paham. Jadi dunia ini buntungnya dipakai kada dipakai rusak, jika dipakai untuk menggapai akhirat. Dunia ini ulah andang, ulah tangga, lincai, jajak. Kendaraan tuh bawa mengaji, nya kada dihidupi rusak juga.
Takut tong bingkil. Jangan dipanasi saben subuh itu tak. Jadi dipakai kada dipakai rusak, baik dipakai. Dan dipakainya cari inang bermanfaat. Ya kah? Napa gerak menggapai keridaan Allah. Kita mudahan dunia di tangan kita, mudahan jadi sarana akhirat. Amin ya Allah. Nah sama itu. Jadi akhirat itu yaumun mamdud. Itulah akhlak-akhlak orang tarim. Kita meniring-niring melihat. Ada yang ulun dengar kisah dari tarim itu kekawanan kisah. Jadi ada orang sana kendaraannya masya Allah sederhana, rupanya kaca spionnya terputar. Lalu dibagusakan supaya meratakan kaca spion tuh nah. Itu ada namanya hote. Inta kakal kah hidup jar, kakal kah hidup jar, kaca spion aja dirawa orang. Membikin kaca spion tuh ja kakal kah hidup macangan. Berarti orang di sana tak hiring-hiring kaca spion tak jadi masalah. Yang penting Quran dibaca. Itu. Kalau kita Quran tak lapas, yang penting kaca spion bagus. Tuh kita. Gitu. Seakan-akan dunia ini mamdud, akhirat mahdud. Sebenarnya dunia nang mahdud, akhirat nang mamdud. Ayo pang utak kita pikir-pikir gitu nah. Nah, jadi berkat belajar di sini, mudahan otak ini terbuka, pengarahnya berpikir landang itu nah, jadi jangan jadi kekanakan, naik ke hawas pang pada awam. Itu kan ilmu itu maulah hawas, kalau jahil itu kalau yang maulah awam, punya mau berdengar, mudahan talandang otak, akal nih talandang berpikir, bukan dilarang dunia tuh akhirat itu nah jangan tertinggal, itu aja. Nah kemudian pulang sambungannya. Kemudian maka bangkit. Yalah itulah. Atau telingkau kah? Dan demikian segala jin kah? Nah, dan demikian segala jin dan manusia dan segala malaikat dan segala binatang. Habis kadang langit bumi itu tak ada dihancur. Makhluk di langit di bumi gin habis. Hatta malaikat tukang cabut nyawa, tukang tiup aja gin mati, tukang tiup terompet. Siapa tuh malaikat? Jibril, Mikail, Israfil. Tukang tiup gin karena cabut malaikat. Siapa tukang cabut? Israel. Jibril, Mikail, Israfil, Israel. Bila Israel datang memanggil, sekujur tubuh dingin menggigil. Israel. Bahkan di dalam kitab itu Jibril pun karena cabut malaikat. Jadi ketika Mikail hendak mencabut Jibril, Israel kepaling. Ampun maaf makhluk. Ketika Israel hendak mencabut roh Jibril, malaikat tuh berjisim juga, jismun latif jadi kitab tuh, jisim yang lembut. Nah, berarti rohnya tuh lembut lagi. Nah, ketika mencabut rohnya si Jibril nih tuntung salam berdiri pulang, Allahu Akbar. Nah, aja Israel nih makal saka. Israel kada paham maksudnya sama ini. Artinya Jibril inta cabut ketika rahatan sembahyang. Mudahan kita mati husnul khatimah. Mudahan kita mati rahatan ibadah. Amin ya Allah. Nah, gitu. Di atas ranjang garing, di atas ranjang. Cuma selama hidup sidin ketujuh nuntut ilmu. Insya Allah tetap mati di ibadah. Insya Allah tetap mati sekalipun di atas kasur, karena hatinya di majelis, hatinya di masjid. Nah, gitu paham lah. Nah, layan sama ini. Waktu gagah, waktu sihat, kada suah kalanggar ke masjid juga. Waktu gagah, waktu sihat, kada suah hadir ke majelis ilmu juga. Lalu garing
lalu di atas kasur, lalu di rumah sakit, itu kada dapat pahala amal, kada dapat. Niatul mukmin khairun min amali. Karenanya uzur, kan orang uzur tuh dapat pahala. Kan gering tuh kan uzur. Sekalipun kada tulak, insyaallah hukum tulak inya. Itu tuh nang bagus waktu anum baca Yasin, baca Waqiah, baca Tabarak, baca Wirdul Latif. Ketika tuha mata kada hawas lagi, atau apa kendalanya maulah kita kada kawa, itu insyaallah tatap hukum membaca Yasin Waqiah. Nah ngalih itu waktu anum kada pernah beramalan. Ketika tuha, ketika uzur, lalu kada beramalan, dia dapat pahala. Nya anum kada beramalan. Nah itu tak nang bagus istiqomah tak. Lalu uzur dapat pahala tetap, Nah sama itu. Jadi alhasil malaikat pun mati karena cabut, Ijrail pun mati. Kiapa Ijrail tuh cabut seorang. Nah, manusia, jin, malaikat, binatang binasa. Itu nang ngaran Tuhan Asmaul Husna tuh Al-Warisu. Adalah ngaran Tuhan Al-Warisu. Ada Al-Warisu tuh ngaran Tuhan. Mengapa gerang Tuhan tuh Al-Warisu? Karena nang lain mati. Karena kan mati itu bahasa Arabnya muwaris, orang yang mewariskan. Ya kalau mewaris, orang yang hidup namanya waris. Siapa ahli waris? Siapa di sini ahli waris dia? Berarti kan hidup namanya ahli waris. Punya mati lain ahli waris. Muwaris namanya. Kisah nang warisan nah. Ngaran Tuhan tuh Al-Waris, orang yang mewaris. Karena malaikat, manusia, jin, binatang mati berada. Nah sudah. Kemudian maka dibangkitkan segala manusia di dalam kuburnya dan dikembalikan nyawanya kepada tubuhnya. Tuhan meninggal apa semalam? Nih apa nih? Tulang ekor, sulbi, tulang ekor. Jadi masya Allah tabarakallah, ternyata tulang ekor itu kada dihancur Allah. Nggih, mengapa inya jadi paong, inya jadi bibit, inya jadi biji. Sekalipun lumbuk itu buruk, cuma Allah tinggalkan biji lumbuk. Ya kalau tumbuh kada? Tumbuh. Gampang Tuhan menghidupakan kita. Siapa kada percaya dibangkit? Ini kitab nih. Nah kitab ini ulun buka. Nih aslinya tutup. Tutup itu asalnya kadada. Lalu ulun buka. Nah membuka ini ngarannya hidup lahir di dunia. Paham? Lahir di dunia. Ulun tutup berarti ibaratnya manusia innalillah wa inna ilaihi rajiun. Mati lo tah. Pertanyaan ulun, Tuhan mampulah menghidupakan pulang? Kenapa kada mampu? Tadi kan pemulaan sekali-kali haja kawa sudah. Nah kan ulun buka. Lalu ulun tutup. Kira-kira ulun kawalah membuka pulang. Apa kada kawa? Jadi punya ada orang kada percaya dibangkit, orang tuh lucu. Ya kalau asani ahapu minal awal, itu kaidah nahwu ya. Yang kedua itu lebih ringan pada yang pertama. Sawat pertama haja kawa menghidupkan. Kok masa nas'atul saniyah, nas'atul akhirah menghidupkan kali yang kedua kada mampu. Yang pemulaan haja mampu. Biasanya kalau kita yang berat tuh yang mana? Yang pertama al-awal asqalu minasani, asani akhaffu minal awal. Yang pertama itu lebih berat pada yang kedua. Nih kita bukan Tuhan. Yang kedua lebih ringan pada pertama. Takuni siapa kamunya pemulaan tuh kayak puga mahudbah, kada suah mahudbah. Itu gin libur di pondok aja hidup. Kada wani bulik. Munya bulik dipinta orang khatib. Hatib hari raya Idul Fitri, Idul Adha. Karena tontong hari raya sehari hanya ada bulik pada pondok ke kampung. Karena punya bulik dipinta orang. Sekalinya ujung-ujungnya tetap aja bulik. Itu tak bulik. Dasar dipinta orang juga. Pada pemulaan mau khutbah tu pian ya Allah ya Rabbi.
kipas angin kada hidup, cuma tapi bergerak menggetar. Nah gitu nah, padahal kipas angin kada hidup. Hari hujan jadi luar paluh kayak biji jagong, tepaluh limbuih. Nah umay menggetar, rupanya rahatan mau khutbah itu menggetar tuh tak kancang kitab ini nah, pas paget dua khutbah. Kayak tahambur buku. Alhamdulillah, ada alhamdulillah, hadang dululah aja, hadang dululah. Apa bukunya gugur? Lain khutbah kedua ketiga menalkin gin sama punya apa aja setiap pemulaan pasti demam panggung tuh bang, tumat hendak bakame, apalagi bicara mah di hadapan manusia yang kayak lautan. Hei, inta imbah ama ba'du hilang. Cuma orang ala bio pintar. Siapa membungkam aku aja? Nah, membungkam aku jadi dia orang membungkam. Seorang gak diingat lagi hafalan. Orang disalahkan siapa membungkam aku aja. Inta, ampun maaf lah nih ada yang membungkam aku nah. Ingin sini aja wabillahi taufik wal. Ngaran pamulaan bepidato tuh memberi maras. Ada nang assalamualaikum beberapa jam tak puntal. Assalamualaikum. Jemaah ampihi kada biar kayak pamulaan pulang tuh boleh. Nang wabarakatuhnya tuh. Beri maras. Jadi punya Tuhan tuh bisa membuka lalu menutup lalu membuka kali kedua kada mampu lah Tuhan. Gitu. Orang kafir nah ada percaya di hari bangkit tuh kada percayanya. Ada percaya. Ijar Luqmanul Hakim, wahai anakku, ika munya kada percaya di mati, jangan guring. Munya kada percaya di bangkit mbah mati, jangan bangun pada guring. Nah, itu kalimatnya. Karena mati itu bangun pada karena guring itu adalah baraatul istihlal, cuplikan dalil manusia itu kena macangan guring panjang. Tahu guring panjang? 6 kanomil arus. Guring panjang mati ngerenya karena al maut naumun sakil. Mati itu tidur berat. Buktinya orang mati itu gerak kak, ada sing bangunan lagi punya mau masih bangun itu naumun khafif ngerenya biar nah tuh kayak apa aja mengaruhnya mau jadi gerak bangun naumun khafif ngerenya mau jadi gerak ada lagi sing bangunan dimandi orang naumun sakil namanya. Mudahan paham, insya Allah paham. Gitu teh. Percaya kita dibangkit dipercaya, kita dibangkit percaya. Gitu teh. Nah, apa pulang sambungannya? Dan dihimpunkan kah? Dan dihimpunkan segala makhluk kepada mahsyar. Dan kira-kira ia akan mereka itu dan ditimbang segala amal mereka itu. Nabi Daud pernah meminta lawan Allah, ya Allah arini mizanaka, ya Allah lihatakan pang decing pian, decing akhirat nih inta lihatakan. Dibukakan Tuhan hijab, dibukakan Tuhan alam malakut. Kita ini kan alam mulki nih, punya dibukakan alam malakut. Melihat tak kita tak melihat kita alam malakut melihat decing Tuhan. Oh kaya pingsan Nabi Daud. Nah itu decing Tuhan aja pingsan. Imba pingsan tak bangun menangis Nabi Daud munajat ya Rab ganalnya pang decing pian. Siapa nang maisi nang decing pian itu nang kegegenalan. Kan orang beherik dintu memikirkan isi decing. Kalau kita kada berpikir, ada orang berjual iwak, cuma iwak kulacingan enggak? Yang iwak haruan yang halus tuh nah. Asal jangan bawa kaca pembesar aja kan, jadi haruannya. Berapa haruan aja, orang lain kulacingan gitu tak? Iilah aja. Tahu kulacingan lah, kulacingan tuh anak haruan. Saikong halus kayak nang kelingking nih timbang akan bang ya jurang kadu sebetimbang saikong ini malah pahih menimbang lain manukar 1/2 kilo 1 kilo ini nang menangis Nabi Daud tak. Mizan Tuhan tuh ganal di akhirat
amal kebaikan tuh nah kayak apa mah isi. Karena Nabi Daud itu nabi nang tawadhu'nya luar biasa, merasa kada pa ibadah padahal pa ibadah. Kayak apa mah isi? Apa sahutan Tuhan? Apa jawaban Tuhan? Ujar Tuhan, tanang Nabi Daud teh, aku kuasa mampu menjadikan amal ibadah itu kecil, cuma di sisi aku ganal pahalanya. Ganal pahalanya. Ini mudah-mudahan nuntut ilmu ini, mudah-mudahan menyugihakan kita. Nyugihakan kita insya Allah. Ngaji ini nyugihakan kita, kita kada pa amal, kita kada pa nyadakah, kita kada pa ibadah, kada pa bangun malam, hadir di majelis ilmu bareng maghrib isya. Maghrib isya ya. Maghrib isanya, sisanya di muka TV ya, lagi di muka HP. Wah ini TV bedabu santri di asrama. Kita pakai lagi TV di asrama, Pak HP pada-padanya. Di mah pakai bedabu inya. TV itu bersponsor HP, kau langsung dilajui. Nah, itu diunta tak. Jadi kita nih ayo yang satu mat ini satu mat mudah nang ini yang menjugiakan kita. Itu tak ada tahu bagi Tuhan tuh gampang. Sekalipun amal itu biasa, cuma gajinya luar biasa. Diganalakan Tuhan kayaknya. Diganalakan Tuhan. Gitu. Ya nanti dalam kitab tafsir tuh ulun terdapat ada seorang laki-laki terbanyak pahala, terbanyak kejahatan daripada kebaikan. Jadi ujar malaikat bawa ke neraka. Neraka amat jangan hancur hati neraka. Kada gampangan ashabus shimal, kada ashabul yamin, ashabun nar, kada ashabul jannah. Sekalinya waktu diirit ke bawah ke neraka, sekalinya dikiau orang. Tunggu jurang. Bahasa anu didacing bahasa. Ada lagi amal salehnya sebuting nang belum tertimbang. Kenapa kasawat cicir sawat? Ini kan kisah atau kisah gitu nah. Kisah gitu tak. Kisah gitu tak. Lalu sakadut kain, lalu diandak didacing kebaikan, sekalinya nang ini maulah bareng amal kebaikan. Alhamdulillah, surga tadi jadi neraka. Itu tak. Itu kan ibaratnya film, itu kan dak-dakan kan ngarannya. Ini nang film nang rame, nya langsung ke surga ada kisah ke diirit ke neraka sawat. Gitu tak. Supaya nang panasaran kan ngarannya. Supaya nang alhamdulillah gitu nah. Alhamdulillah benar, kan para neraka lo sudah. Gitu. Inya timbul, apa isi kadut ini? Nang maulah ke surga. Dibuka sagenggam tanah. Diingat-ingat selama hidup. Tanah apa ini nih? Tanah apa ini? Oh ternyata ini tanah amal saleh. Napa gerang? Ada keluarga meninggal, ada orang beriman meninggal. Meninggal itu lalu umpat mengubur jasa. Umpat membuat itu. Ambil kacak tanah saganggam, umpat membuat nah. Kada umpat melincai kada. Kalau melincai jangan bangun ya. Umpat membuat seganggam ya. Ini malam ini himung pernah bukan kubur mendengar. Asal bejuhur lah nyatakan pernah bukan naik. Asal beeser pian. Ini pernah bukan kubur ada nak sembahyang. Nah, ganal banget pahalanya. Ganal pahalanya. Sama nang angkat mayat tuh ganal banget pahalanya. Kita nih rajin-rajin kada kau angkat menjapai berang. Kisah umpat seikat menggawil. Kita najer culit wara kita orang menyahan beri maras orang hendak lagi jurang ditambahi seikong ini menculit wara gitu aja gitu. Jangan tukang angkat gitu jangan diculit wal gini beret dinta itu bujur itu ganal pahalanya tak menggiring ke kubur ganal, menyembahyangakan ganal, memandii ganal, mengubur ganal pahala. Kita kada tahu di akhirat yang mana kena membara di dacing kita. Mudahan kita banyak kebaikan daripada
kejahatan. Mudah dosa kita diampuni Allah. Amin. Dan apa pulang tak? Dan melalui titik kah? Melalui titian siratal mustaqim, dan dimasukkan segala mukmin ke dalam surga. Apalagi tak? Kekal selama-lamanya. Allahumma ja'alna minhum. Mudahan kita termasuk. Dan dimasukkan orang kafir ke dalam neraka, gugur tuh, kekal selama-lamanya. Dan dimasukkan segala mukmin yang berdosa ke dalam neraka sekira-kira dosanya, maka dikeluarkannya daripadanya neraka, lalu dimasukkan ke dalam surga dan kekal selama-lamanya. Mudahan mati beriman, mudahan mati husnul khatimah. Kita menghendaki beriman dan beramal saleh. Kita kan menghendaki neraka kekal, transit yang ada hakon. Mudahan masuk surga bighairi hisab. Umat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu 70.000 yadkhulul jannah bighairi hisab. 70.000 yadkhulul jannah bighairi hisab. Cuma tuh Nabi Muhammad meminta pulang, ya Allah, 70.000 tuh umat Nabi banyak, minta lagi ya Allah. Ujar Tuhan, satu dari orang 70.000 memberi syafaat masuk surga bighairi hisab. 70.000 pulang. Berarti tuh 70.000 kali 70.000 berapa tak? Habis kalkulator nolnya. Jangan HP, biar cek kalkulator nang di rajian di warung rajian tah. 7 kali 7 berapa? 7 kali 7 49. 70.000 tuh nolnya berapa? 4 kali 2 4 kali 2 8. 8 tuh nolnya berapa? Emang maksud tuh seapa gitu nah? Kalau 6 sejuta, 6 sejuta, munya 7 10 juta, munya 8 100 juta. Berarti berapa tah? 40. Oh, 4 miliar. Nah, 4M umat Nabi Muhammad yadkhulul jannah bighairi hisab. Mudahan kita masuk di situ. Amin ya Allah. Untung banget bighairi hisab. Itu kada gampangan orang rajia. Lalu kita papa tarus papa. Padahal isim istinka tertinggal juga. Cuma ahlullah nang bejagaan ini pintahulah bubuhan malaikat yang dibejagaan di padang mahsyar. Jadi malaikat tuh junudullah, malaikat itu tentara Tuhan. Bebuhan salpol PP, bebuhan polisi, bebuhan abri, nang rajian apa tuh rajia kubra jibra gitu, lain kubra lah kan, jibra. Nah, nang berapa tantang itu toh rajia. Nah, malaikat nang rayahin sayahin, malaikat rayahin sayahinnya ketujuh hadir ke majelis ilmu. Pian sadar kada sadar di kiri kanan kita nih ada malaikat. Kada bisa dicanangi kayak kawan pian. Jadi kayaknya inya jadi anu kenanya jadi tentara Tuhan karena di akhiratnya kan inya hidup juga. Jadi bangkit juga. Apa dibangkit? Nah, itu mau urus kita nih panggulang. Sebagaimana di dunia kita juga nang dicatat amal ini itu macam-macam. Nah, di rajia inya hajinya aku pinandu orang nih. Terus. Kawan nih pengajian nang rancak guring di Higalawang. Nah, bangun sudah. Ada tuh contoh aja gitu tuh. Banyak banget lawang diisi. Nah, itu untung umat pinandu malaikat lawan nang si orang ngintoh. Ujar malaikat nih kawanku bahari di pengajian rancak. Terus. Gitu.
Orang ikra kitabak, la takra kitabak, jangan dibaca. Terus. Kalau orang kan mana sim, mana istinka, inya bebulan plat merah, lain plat nang hitam nih raji orang. Ya kalau ini putih pulang plat pulang, tatap raji orang, biar putih. Nah sudah. Mana pulang sambungannya tak? Maka surga dan neraka itulah kesudahan tempat kediaman segala manusia, tiada lagi tiada lagi mati. Tiada lagi mati dan berpindah isi keduanya. Nah, gitu tak. Mudahan surga. Surga ini makan, minum, berkumpul-kumpul sama ini. Bisa bemulitan sama di surga kena. Kada itu bujur. Bemulitan itu dalam artian bukan taklid, cuma lezat. Karena lezat itu kan bukan makan minum aja. Kita kumpul-kumpul, ya kah? Bermaulitan, bisa kita belajaran, gitu, baca kitab perukunan. Cuma lezatnya bukan taklid kada mustahil. Kan makan minum aja kayak di dunia, kok masa kita kadang baca salawat di negeri akhirat? Ya Allah buntang. Nah, gitu anu aja apa ngarannya, ulfah lezat aja, bukan kewajiban kada. Nah sama itu. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji. Mudahan anak cucu kita saleh-salehah. Yang penting mudahan kita mati husnul khatimah. Itu kah? Kemudian sahadan lah. Sahadan inggan situ sallallahu ala Muhammad. Al-Fatihah.